14 jon. Tamo bo se bo miyani simi bo kwrwi hwnkhe 2 din ano sa tongo bai. Hwnkhe tini bai khana bo Clerk shortage tongmani. Jaga selection khe sana. Hingke omo beneficiary selection paikha. Nursery bo, nursery jingnai kha ta. Oh, nursery. Hingke arecanut hingke mo Roisabari block o 80 jon mankha sir. Hingke beneficiary selection wngwi man mo beneficiary kha sir. Hingke Dharmanagar block ni under hingke lemon, scent lemon 100 jon beneficiary. Hingke khaikha sir, kagoj sobaikha. Hingke process khai tongo, work order hingke sir. Tamo to July maso plantation khaiya hingke ya sir. Chairman ko. Eko, chairman. Mai, sir. Iya, to kagoj. Forest ni kisa mana le ni kya? Agi je mani ha, tabok chwng samung kaham khe ma tanglainai, karon bubagra to chini Tiprasa rokno kaham khainai hinwi uansugwi samung khai tongmani hwnkhe chwngbo logo ma lainai. Agi je wnglaimani wngkha, paui ma thanglainai. Tabok kwtal khe ma senglainai hai se.